Mae Cymru'n enwog am harddwch ei dyffrynoedd a'i mynyddoedd, ond mae ganddi hefyd arfordir trawiadol sy'n llawn bylau a thraethau tywodlyd, clogwyni serth a thraethlu'n creigiog garw. O dan y tonnau, mae Cymru yn gartref i gyfoeth o rhywogaethau morol mawr a bach, gydag amrywiaeth o ecosystemau morol sy'n golygu bod Cymru'n wlad llawn bio amrywiaeth yn ogystal â harddwch. Fodd bynnag, mae ein ecosystemau morol yn unigryw'n wynebu nifer o fygythiadau, ac un o'r rhain yw rhywogaethau estron goresgynol. Bioemrywiaeth iach yw lle mae gennych chi gydbwysedd da rhwng y gwahanol anifeiliaid o blanhigion, felly does dim un anifel yn y blanhigyn sy'n rhydd o'r eithiog. Mae pob un o'r anifeiliaid a'r blanhigion hynny yn byw mewn cydbwysedd, ac mae hynny'n aml yn arwain at nifer uchel o wahanol anifeiliaid a gwahanol blanhigion sydd I gyd yn byw yn y gymuned. Mae bio amrywiaeth yr ecosystemau o gwmpas arfordir Cymru yn anghygoel o amrywiol oherwydd mae gennym ni gymaint o wahanol fathau o gynefinoedd. Mae yna gynefinoedd creigiog a gwyddodol, mae yna rai sy'n agored iawn i'r tonnau, rai sy'n gysgodol iawn, ac yna rhai yn yr aberoedd er enghraifft lle mae lefel yr hawlwynedd yn is, ac felly mae'r gwahanol gymunedau'n amrywiol iawn yng Nghymru. Mae iechyd yr ecosystem yn dibynnu i raddau helaeth ar y math o effeithiau y mae'n ei hwynebu. Mae ecosystemau morol yn wynebu amrywiaeth o effeithiau gwahanol, o effeithiau y gellir eu cysylltu ag amodau penodol fel newid hinsawdd, lle mae mwy o stormydd neu fwy o dywydd garw sy'n cael effaith neu'n difrodi'r cynefinoedd. Ochr yn ochr o hynny, mae bygythiadau sy'n gysylltiedig â rhywogaethau estron goresgynol a gall y rhain gael eu cyflwyno drwy weithgareddau dynol lle bydden nhw'n cyrraedd trwy amrywiaeth o wahanol ffyrdd, fel dŵr balast, neu yn ddamweiniol trwy ddyfr amaeth. Mae rhywogaethau estron yn rhywogaethau sydd i'w cael y tu allan i'w hardal naturiol. Mae llawer yn achosi fawr ddim newid neu ddim o gwbl, ond gall rhai effeithio ar y rhywogaethau brodorol ac achosi effeithiau ar wahanol fathau o seilwaidd, ac mae'r rhain yn cael eu galw'n rhywogaethau estron goresgynol. Mae rhywogaethau estron goresgynol yn gallu bod yn dipyn o broblem. Gallen nhw fod yn broblem i'r amgylchedd o ran yr ecoleg, a gallen nhw fod yn broblem yn economaidd. Gallai rhywogaethau goresgynol achosi difrod I gymunedau biolegol. Gallen nhw fygu organebau eraill. Gallen nhw achosi problemau gyda'r rhywogaethau brodorol, lle nad ydyn nhw'n gallu atgenhedlu neu setlo'n iawn, oherwydd presenoldeb y rhywogaethau estron hyn. Felly, yn y pen draw, y risg yw bod y rhywogaethau estron yn dechrau mynd yn drech ar lleill yn y cynefin yr ecosystem. Felly, yn y diwedd, mae'n agolled o ran beio amrywiaeth o ganlyniad I hyn. Yn yr amgylchedd morol, mae yna un rhywogaeth yn arbennig sydd wedi cael effaith ar lawer o wahanol rambarthau, sef y llaw bysgodyn. Mae'r llaw bysgodyn yn brodorol I gefnfor India ar môr tawel, a chafodd ei weld am y tro cyntaf oddi ar arfordir Florida, ac mae'n ymledu drwy rannau mawr o'r riffiau mewn cyfnod byr iawn. Wrth i'r niferoedd gynyddu, mae faint maen nhw'n bwyd a hefyd yn cynyddu, felly mae hyn yn cael effaith mawr ar yr pysgod feidd yn ogystal â iechyd llawer o'r riffiau. Un enghraifft o rhywogaeth estron o resgynol a geir yng Nghymru yw'r cimwch Americanaidd. Mae'r cimwchiaid hyn y frodorol I Ogledd America a Chanada, ac er eu bod yn anghyffredin yn y Deyrnas Unedig, mae yna unigolion wedi y dal yng Nghymru. Yn nhw wedi cael eu mewnforio yn fyw i'r Deyrnas Unedig ers diwedd y 50au i'w bwyta, ac mae'n debyg bod rhai wedi dianc o'u tanciau neu wedi cael eu rhyddhau i'r gwyllt gan aelodau'r cyhoedd. Mae cymychiaid Americanaidd yn fwy ac fel arfer yn fwy ymwysodol na chymychiaid Ewropeaidd brodorol. Mae nhw'n cystadlu ar cymychiaid brodorol am le a bwyd, ac mae nhw'n ffrwythlon iawn. Yr hyn sy'n peri mwy o bryder yw y gallant ryngfridio a chario nifer o afiechydon a allai drosglwyddo i'n cymychiaid brodorol a chramenogion eraill. Pe bai'r celfyddau hyn yn ymledu i'n dyfroedd, gallen nhw gael effaith difrifol ar bysgod feidd lleol. Yn anffodus, nid y cymwch Americanaidd i'r unig enghraifft o'r rhywogaeth estron o'r esgynol yn ein dyfroedd. Yng Nghymru, mae gennym nifer o wahanol rhywogaethau estron, ac mae rhai o'r rhain wedi mynd yn rhywogaethau goresgynol.
Ymhlith y rhai amlwg y gallwch chi gweld ar lan y môr, mae wystris y môr tawel a gafodd eu cyflwyno'n reiddiol a ddibenion ddyfer amaeth, ond gallan nhw fagu ac yna maen nhw'n ymledu, heb reolaeth mewn rhai ardaloedd. Yn gysylltiedig ar ddyfer amaeth o fath arall, mae rhai anifeiliaid wedi eu cyflwyno trwy ddamwain, fel yr ewin mochyn, sydd eto wedi ffurfio cytrefi eithaf trwchus, yn enwedig yn aberdau gleddau yn eu Cymru, a gallai'r rhain fygyr bywyd gwyllt lleol trwy gynhyrchu mwd a thyfu dros anifeiliaid eraill. Gallai rhywogaethau estron goresgynol achosi diriwiad ymhlith rhai rhywogaethau eraill. Er enghraifft, mae gennym y bysgotfa cregin gleision yma yng Nghymru, ac mae'n eithaf agored i gael ei mygu gan yr ewin mochyn, neu'r chwistrell fawr garped, a fyddai'n amharu'n llwyr ar y bysgotfeidd hynny, gan olygu na fyddai'n sy'n bysgotfeidd hyfwy mwyach. Mae rhai o'r rhywogaethau estron goresgynol yn organebau sy'n halogi, sydd i'w ddisgwyl mewn gwirionedd. Yn eithaf aml, eu llwybr i ddod i mewn i'r wlad yw glynu at gychod, ar offer dyframaeth er enghraifft, a gallan nhw achosi cryn draffaeth ar y gorau, ac ar y gweithaf, maen nhw broblem ddryd oherwydd y gost o cael gwared arnyn nhw, neu gost tanwydd gan nad yw'r cychod hynny'n symud trwy'r dŵr yn effeithlon iawn. Unwaith y bydd y rhywogaethau estron goresgynol hyn wedi cyrraedd trwy ba bynnag lwybr ac wedi setlo a sefydlu, byddan nhw wedyn yn magu ac yn ehangu eu hardal cyn bellad ag y gallan nhw lle mae'r cynefin yn addas. Mae gan rhywogaethau estron lawer o lwybrau i symud o gwmpas y byd, ac maen nhw fel arfer yn symud rhwng ardaloedd sydd â hinsawdd debyg. Felly, er enghraifft, mae rhai rydyn ni'n ei gweld yng Nghymru a Prydain yn aml yn frydorol i Japan neu ogledd ddwyrain y môr tawel. Un o'r ffyrdd y gallen nhw deithio yw trwy ddŵr balast. Dyma'r dŵr y mae llongau mawr yn ei gario yn ei gwylod i sefydlogi'r llongau hynny pan fyddan nhw'n croesi'r moroedd. Maen nhw'n casglu'r dŵr yma yn un rhan o'r byd, ac yna maen nhw'n croesi'r moroedd ac mae'r dŵr hwnnw'n cael ei arllwys allan wrth i'r llong gael ei llwytho a chargo. Mae hyn yn caniatáu i bob math o greaduriaid, plankton ac organebau ifanc ag ati symud ar draws y moroedd yn ddirwystr. Gallu rheini wedyn setlo yn yr amgylchedd newydd a dod yn rhywogaethau estron yr esgynol eu hunain. Ffordd arall o glido eu hunain. Fyddai fel rhyw fath o halogydd a rhywogaethau dyframaeth. Felly, er enghraifft, wystris y môr tawel. Ac mae yna nifer o rhywogaethau estron a fyddai'n teithio gyda wystris y môr tawel. Un o'r rheini yw'r ewin mochyn, ac mae yna hefyd rai gwymomau sydd efallai'n teithio gyda'r cregin wystris hynny. Llwybr arall i'r anifeiliaid hyn yn enwedig, ond i rai o'r planhigion hefyd, yw trwy lynu wrth wylod cychodhwylio hamdden, efallai, neu longau llai. Maen nhw'n teithio'n gyflym o le i le, ac wedyn, os yw'r anifeiliaid neu planhigion yn recriwtio, lle maen nhw'n atgenhedlu pan maen nhw wedi symud i borthladd arall, yna byddan nhw setlo yn y borthladd hwnnw, ac yn mynd yn niwsans yn yr ardal honno. Oherwydd y gall rhywogaethau estron fod mor niweidiol, mae'n bwysig iawn ein bod yn ceisio lleihau'r effaith honno ar ein rhywogaethau brodorol lleol. Felly'r allwedd fan hyn yw ceisio nodi'r llwybrau maen nhw'n ei defnyddio i deithio er mwyn gallu eu hatal nhw rhag cyrraedd yn y lle cyntaf. Gall pawb chwarae rhan i sicrhau nad yw rhywogaethau goresgynol yn ymledu ymhell neu nad ynt yn cael eu cyflwyno i ardal lle nad ynt wedi bod o'r blaen. Felly pan fyddwch yn symud rhwng gwahanol gyrff dŵr, mae'n bwysig gwneud yn siŵr eich bod yn ymglynhau eich offer neu unrhyw dillad rydych chi wedi defnyddio ac yn sicrhau ei wedi bod yn sychu'n iawn cyn ei cludo i rhywle arall, achos mae hyn yn un ffordd hawdd o symud rhywogaethau estron goresgynol o un lle i'r llall. Mae yna weithdrefnau amrywiol sy'n cael ei dilyn y dyddiau hyn. Er enghraifft, newid dŵr balast ar y môr, diheintio a glanhau unrhyw offer sydd wedi symud o le i le. Ac mae hyn y ffordd bwysig iawn o beidio gadael iddyn nhw groesi'r moroedd yn y lle cyntaf. Unwaith maen nhw yma, mae'n anodd iawn eu rheoli nhw. Ein cyfle gorau i reoli neu atal unrhyw rhywogaethau estron goresgynol rhag sefydlu ymhellach yw gallu adnabod beth sydd gennym ni a ble. Os byddwn ni'n dod o hyd i anifeiliaid neu blanhigion newydd nad ydyn ni wedi eu gweld o'r blaen, yna mae gennym ni gyfle da i'w rheoli nhw.
Er mwyn eu hadnabod nhw, maen nhw'n grŵp amrywiol iawn o nefeiliad y phlanhigion, ac wrth gwrs dydyn nhw ddim yn gyfarwydd i ni yn aml oherwydd eu bod yn dod o rywle arall. Ond mae yna adnoddau amrywiol ar-lein yn gallu gwneud defnyddio i helpu i'w hadnabod, felly gallu gwneud gasglu'r cofnodion hynny o wahanol anifeiliaid a phlanhigion trwy ddefnyddio ai record er enghraifft neu ai naturalist, ac mae hefyd y bethau anfonodyn at cyfaith naturiol Cymru neu at eich ymddiriedolaeth bwyd gwyllt leol, achos mae hynny'n golygu y gallu gwneud gymryd camau os ydym ni'n teimlo bod yna gyfle i gadarnhau presenoldeb yr rhywogaethau hynny, neu i gael gwared arnyn nhw. Felly mae hynny rhywbeth y gallwn ni ei wneud. Thank you.